Bueno, ahora nos encontramos acá con un LG K9 que vino por pin de carga y módulo. Y nos encontramos que el pin de carga vino prácticamente suelto. Si se aprecia ver ahí, vino suelto el pin de carga. Y todo con estaño arriba. Así que vamos a pasar a hacer la reparación. Estaremos subiendo todo el proceso de desarme y de colocación de pin de carga. Bueno, pasamos a hacer el desarme. Retiramos la tapa. Retiramos su batería. Pasamos a sacar todos los tornillitos. Vemos que le faltan algunos tornillos ya. Esto viene de otro técnico. Vamos a ver si le podemos dar solución acá. Bueno, ya sacando todos los tornillos pasamos a retirar todo lo que es el plástico que va agarrado con la pantalla. Siempre tiene trabas, hay que buscar bien las trabas. Como se puede ver, ahí va saliendo. De esta manera, levantando de una partecita, vamos todo alrededor, para no dañar nada. Ahí vamos. Siempre mirando que no haya nada. Ahí vamos. De esta manera vamos a sacar todas las trabas. Listo. Ya con esto apreciamos a ver acá. Bueno, ahora vamos a ver bien con el micro. Bueno, ya retiramos todos los tornillos. Ahora nos queda retirar la camarita. Sacamos este flex. Sacamos acá el conector de la antena y prácticamente la placa ya está suelta. Ahora vamos a pasar a hacer el pin de carga. Bueno, acá está todo limpio y miren la diferencia. Acá me hicieron poner un pin de carga
que nada que ver. Este es el pin que le quisieron poner. Por lo que se ve es parece, no sé, no parece un pin de carga. Y no es el pin original que va en el equipo. Me parece que es un J7 algo de eso. Y este es el pin original que tenía que ir en el equipo. Como se aprecia a ver, calza justo. ¿Vieron? Bueno, ahí ya colocamos el pin de carga, ahora tenemos que corroborar si llegan los 5 volts al multímetro. Vamos a conectar el cargador. Tocamos chasis, como se puede ver en el video, y tocamos el pin positivo. Tiene que haber 5 volts. Ahí miramos el multímetro, llegan los 5 volts, o sea que el pin de carga quedó correctamente. Miramos la pantalla y tocamos el test point, si llegan los 5 volts, si pasan, tocamos y si llegan los 5 volts, así que el pin de carga quedó espectacular. Bueno, acá seguimos con el teléfono, nos llegó el módulo, ya pasamos a pegar el módulo para probar que el teléfono está cargando.
Después que nos llegó el módulo, ya colocado, probamos el pin de carga a ver cómo quedó. Estamos en el equipo, un poco de pegamento que recién acabamos de pegar el módulo, porque vino por cambio de pin de carga y cambio de módulo. Y ahí el equipo está cargando.